1932 азы ӕстӕм июны растдӕр 103 азы размӕ Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд Советон хицауад. Радон хатт та Ирыстоны фӕллойгӕнӕг адӕм загътой сӕ хъуыды, сӕрибар кӕй сты ӕмӕ Советон Уӕрӕсейы скондмӕ кӕй тырнынц, уый. Фӕлӕ Гуырдзыстоны меньшевикты хицауадмӕ ӕндӕр фӕндтӕ уыд ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбарвыстой се фсад, цӕмӕй басӕттой ирон адӕмы ӕмӕ сӕ сӕ дӕлбар бакӕной. Фӕлӕ знаджы сӕйраг тыхтӕ пырх ӕрцыдысты, аннӕтӕ фӕстӕмӕ алӕууыдысты ӕмӕ ӕвдӕм июны растадонтӕ ӕнӕхъӕнӕй ссӕрибар кодтой горӕт ӕмӕ гуырдзыйы хӕстонты фӕтардтой Ирыстоны зӕххӕй. Уымӕн йӕ дыккаг бон ӕстӕм июны Цхинвалы митинджы, кӕцыйы хайад истой бирӕ адӕм, Хуссар Ирыстоны революцион комитет Онӕй Душетмӕ расидт советон хицауад. Ацы зынгӕ историон цау адӕмӕн ссис хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕг. Советон хицауад расидыны фӕстӕ Гуырдзыстоны ӕфсады стыр тыхтӕй ногӕй ӕрбабырстой Ирыстонмӕ. Ӕртӕ боны ӕмӕ ӕртӕ ӕхсӕвы фӕйлыдта сӕрибары тырыса Ирыстоны сӕрмӕ. Уый фӕстӕ Гуырдзыстоны меньшевикты ӕфсад джебогъ ӕмӕ кардӕй басастой ӕмӕ басыгътой, ныццагътой нын адӕм иу хай, сӕ фылдӕры та сын лидзинаг фӕкодтой Цӕгатмӕ. Бирӕ дудгӕбӕттӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ бавзӕрстой нӕ адӕм уыцы азты. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Советон Уӕрӕсейы фӕрцы 1925 азы февралы мӕйы Советон хицауад ӕрфидар Хуссар Ирыстоны. Уый уыд нӕ адӕмӕн сӕ царды ног дуджы райдиан, нӕ историон цардвӕндаджы иуыл рухсдӕр ӕмӕ размӕцыддӕр рӕстӕг, экономикӕ, культурӕ, зонад ӕмӕ аивады рӕзты дуг, нӕ адӕмы фӕрныг царды ӕндидзӕн ӕмӕ ног ирон интеллигенцийы рӕзты дуг.